manggil. Apa karena bahasikan mana mau bahasikan? Ya, ini kok bisa jadi dia. Sebelah kiri ke aing. Nah, Emang gimana aing nanya? Ayah hikmah. Ada kelat yuk, sama nih. Bola awal mana gak naik milu. Di mana ya sepeda? Ada ke aing sepeda mah ke di mana? Tak aing mau sepeda aing yo. Aing gawe enak sih. Bangga ke di masih awal sepeda. Jadi antarkeun sepeda aing mah ya. Sepeda mah mau dia ini berarti sih ya. Sepeda mah. Jadi antarkeun sepedana pasti awal gampang ya. Waras sih orang hareudang. Sok. Hareudang sudah beres dari aku ya. Ya, saya buru tiket ayo. Anjing baik udut. Kan dia lah. Oh, Bang. waras ya. Ya, udut geus dibere anjing miluan. Ya, bejakeun. Saya hanya hau ke saya di imah gitu. Eta antarkeun kauna apa da cower. Urang pengarti. Ayo. Ayo. Nah, Pulang pada ke imah hoer. cek urang teh mun geus leuwih jam 10 moal. Asli lah. Dasar geus kuduna eta teh. Asli. Tapi si Awas sudah bawa ke siapa? Ai mana geus di mana teh itu jalan? Di Cigemor nih. Di Cigemor. Ka menelusuri ya kadinya. Kayak langsung enak. Ketika di itu artinya Nyobain dah baru ngege lebih dia. ayo tuh yang ke mana itu emang ngelewatan. Orang dikenyang ya aya teh teh. Ayo orang pas ngaliat. Nanti kita juga wow najo aya di dieu. Bahasa sebentar kuat aja mobil. Iya. Ya, Saya gawean. bukan terus bener. Ya iya diatur lu pisan urang. Gitu. Ya sok atuh bisa gawean yang asli dah. Ham. Terima kasih banyak atur nuhun bisa. Terus direkam ya ya. Siap atur nuhun. Ya,